Gabay song sung tini okatal channel nukja phaimani karon kiwa saimang khana kiwa saime khana chini je channel tongmani kacham channel 4.5 lakh subscriber tongmani noni hamjamung bayo jaga o channel tini kemana thangi tongo maneke jefur phono kemai mano omai obosta asik kosto khai phaimani o channel o chung jotono mane tamo hayunguta bkha obodei kunu man norong tamkhe bujirni ang chawi meng tongkha oboni karon norong ang sauno channel o chini channel tabuk duita strike active tongo tei kaisa strike like hangkai channel jefur phone tleding mano obongkha mane youtube ni ichhatui borok chungno jefur phono uriman tini khana sony ek mas pore phono jefur phono chungno mane chini channel no borok uriri mano Hingga web sono magai tini bahanya hai video update kedal tei phaja web sono pilano video no thamel lai title logino kam ke saimang kana tini video bawa heno web sono tini video ka blai kino han hai war ma chingja kok kasai phega social media o web sono pilano video stream nogibo kam ke saimang kana ngam no tei web sono tini video ke ja pilan jim pai tu jarati kam ke nai tongni tamne web sono bo video bising tinyo boji manan bagi tei saimanan bagai ngam no tei web sono tini no video ke ja pilan jim pai tu jarati kam ke nai tongni Paling ke web sung bisi kok sewi hanya sung sin video jangan ada bahak thang lanjai hingga web sung video kita kam kinai tung di hingga web sung tini video kabelai no warna masih jat tam ne web sung hanya hai mapli ka sepeka tam ne web sung pula no video seri no gibo kam ke sai mangana hingga web sung tini video ko bahis jat tam ne web sung hanya hai sini dara abir rok jotono sini baina short film khlai nyai hingga jotono te sini te dak te buk sung logo sung bo jotono sini baina sini dara abir no brok to agini simna short film khlai phayo tei amni yagulo hanya hai tini salon ke belai no sini dara abir belai no doko nang jangan belai no sini tahu te buk song logo song no belai no social media o phai belai no kabai sai khanet ka tam ne hole hanya hai bong ni channel belai no tapus ratui duita strike klai ma bai belai no tapus ratui delete ng ni bagi nai thangi tongo ngai web song amno to nya web song tini salon ke hanya sini dara abir hanya hai tini sini tahu te buk song logo song no social media o phai sai khanet ka tam ne hole bini channel tapus ratui borok je short film klai to mani channel duita strike kelai thangka hangka amno dara bir tabus ratui o channel bufro bo kumai thangnai ba bufro bo delete ngai thangno bo tabus ratui belai kino khawa kosto nangjangi nai tongjaka tam ni bale obo hai ke belai kino agi ni simi bro kosto khlai nai short film khlai phaimani yagulo ke haina hai tini salon ke belai kino bo social media bo phainai bini channel ni bisingte kok sai kanar gasini tei taukte bok song logo song pharing ke ba sung bisi kok sai oi haina sung sini dara abir ni mapni bisne ba khung ni bisinte tei bini don long ni mapni bisinte boston kisa kam ke khana yana gaba sanong kisa kam ke nai tongli tamne wala bab sanong bo bino mapni bisinte no posi manan bagai tei sai manan bagai pharing ke ba sung bini mapni no kisa kam ke nai dalena Gabay song sung tini okatal channel nukja phaimani karon kiwa saimang khana kiwa saime khana chini je channel tongmani kacham channel 4.5 lakh subscriber tongmani noni hamjamung bayo jaga o channel tini kemana thangi tongo maneke jefur phono kemai mano omai obosta asik kosto khai phaimani o channel o chung jotono mane tamo hayunguta bkha obodei kunu man norong tamkhe bujirni ang chawi meng tongkha oboni karon norong ang sauno channel o chini channel tabuk duita strike active tongo tei kaisa strike like hangkai channel jefur phone tleding mano obongkha mane youtube ni ichhatui borok chungno jefur phono uriman tini khana sony ek mas pore phono jefur phono chungno mane chini channel no borok uriri mano mane ekdom tamo sarni ekdom tabuk situation ka chini ama haing tongkha
je jagao jeng asuk kosto khai phemani abo mane tam sare saya oma haijing thaka da te gase kono nang sauno jara youtube ni guideline jara ang saime ro nong kang kiste sanai jara saimane ro tabu to joto saimano haipono sauno youtube ni guideline hong kang ka tinta strike like hang kai no mane channel deleting thangota ni chini ka to duita klai tongkha nge puilao nga kaisa no klai jak oboni pore te kaisa strike klai mani obo video delete sing pa jak od video delete ingjago se te kaisa strike phayo je jaga o video ko skri channel o na agio tongmani obo delete khaikya kintu od delete no te se strike phayo er mane ang budike asai manchi no channel no agio to kabama video delete khaijak tongo nge od delete khaijago jodi first phayo hongkang kai tebo to delete khajak tong bole er mane channel no asanai karikha man totally kono asanai kare taba an bukhaboti feeling tong not to sound channel to tong khoto channel to tong kho tabno tapora kari baksa no bo tan bageng kangkai buti hayabo tabok ani bukha feel buting tong moni khadi hinme tinmaya kongrang ma samase kaisa cancer patient ta bono jese tipno yang tipno bono pasiri malia mane doctor bono sarikha je bo pachiklak eke o je bo thire hine saiman tutei bin bukhawa bo saime diba je ang thisinai no hine ke bin bukha buting tongna mane a feel tabok ang nai manota tamung tong mane asuk kosto asuk bosoni eke video rok bo kamai thanai joto kisu se kamai thanai kangkai mane o kosto no ang narong ang mane bujris mane abo to buti hai ta abo ang simino mone khatang ang simino o kosto nang mane yo khai tong abono tainde angbo mane o khnawe mane bukhatam no henga dukhu nang kha onek tainde ang bai ta so 7 বছর running choli tongo samung khaibani bo ani sinchile phono se tebo hard work khajak tainde script bo bonus yo dialogue bo bini no jete editing khayo no joto bini hopung thuya kare editing khayo nok to saime na sung mane puila je suru khaipro mane sung buri hake suru khaikya sung o phunga siri thange mane tawo time na sini mono station logo thange sung wifi connect khaye sung video upload khayo gao tower tolar ro thange free wifi be sung video upload khayo gamai ro khai phele ka sung gadal lama himi thanglayo pal khaye satung hiya kare wati hiya kare gao no amo khnawi dukhu nangkha gai te kaisa ko gai tauk bosung mane video khaina dongko shoot khai tongo sini je ko short film part 4 omosung khaina dongko gomosung mane pari no mai kho obo khai tongo tauk bo choli tongo gai omni bisingo se sung tauk ma hayung nge to obviously mane dukhu nangnai no gai jotono o jaga o mane kosto khaigya sungbo kosto khaigya jotono kosto khale tabo asuk jora kai famous e taw mo hayung nge to titom sanai hingang kai ang norok nok mane phaja thani kok sanamu chungo ang dar songbai video khaima to asuk balogya khon norok bo saiman na ombai dui tinta hai khaigya ang kai ang to borong ni video agin simno nayo ang chajago ngai ang ani bukhak dei ang jago ta borong ni video no je family ni buskang wa nai mi abo hai kurei mane bad word ti khlai ati hai kuno video kurei tang kang kai ang to nayo agin simno chajago ngai ang kha khayo norok borok no support khainai agi khai hema ba borong ni main channel to taboga tingui tong khang kai ang kha khayo ta norok borong no support khainai norok ni hamjang mong nango tabuk borong ni asuk jora hamya hai tongo kang ke ba norok borong ni ta o channel ketal no agi hamjang mong hai ke no tabuk ni channel no bo subscribe khaidi kai o thajing sp samani jeng part 4 khai tonglai man no jeng pari malia man khaino tongmani ama hai obostha ngai te buti khale khai manai chinani kosto joton khaigya sp to ang bai 7 বছর no tongkha
tau to 7 bosor running bosor tongo 7 bosor kan naikha gai bobo মানে bo to bosor kosto ha salap kore abo bong yang to মানে gari gora ma thoya bo bon bang মানে pam hang jago ta bonu khakai bo a video jodi na kamai thang nang kai abo মানে abo kono sanai ang warsi korikha angka jodi no chini part phone chung মানে jodi no chung pairi no mano hangka ka chung o channel no upload khasinai te o channel chung bora upload khaimanani ei norok agi budika chung no support khaimani o channel no chung no tikana support khadi ani bukhao biswas kaisale tongo noroni hamjamung tongmai kini oro support tenorni hamjangmung sung nangino tongkha tabuk teisa tenor jesu mansak jungno support te hamjangmari di gai okok saino ang tini mane norbo je kok sana phaiman norna ang de share kana phaimani abo orun pairi sinai teto tam salinani hambai